man. Hayi. Andoyi andiyintoni andazona ngithixo ndivotele iphi into qha into yenza jonga ifiphi istrategy ubevakaraplate nokwakho mna akho bhati iskipa ndingenazo ndinazo zonke izikipa zathi izibhati ukuba ikho efikileyo masithi yi-DA isiphathele igrosari nxiba iskipa sakho se-DA ngaloo mini yonke utshantuze ngapha area awuzolitya buyi-DA uye ufumane igrosari. ANC ithi nantsi iyafika nayo ize neyayo igrosari fine uredi sabo ngepha ndiphambile etyhwini futhi because into bayasibhanqa mosinathi nathi sisibhanqa service delivery sibhanqa bona ke thina ufumana ii-freebies ufumana ndineskipa zohlamba iwashing ndineskipa solala enye yinayithi enye sesikorobha ndigrand ndisake sulala mani uselokishini ngoba usekho sezilalini usenengqondo zapha loyalty akho loyalty ngandawo apha kuyabhanqana ibhanxabhanqa uzawuphoswa zii-freebies ke wena xa ucinga ngelo hlobo.